Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр Саха Республикатын культуратын туйгуна, ырыаһыт, ырыа айааччы Серафим Ксенофонтов уонна кинини кытары улахан кыыһа Юлиана. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Серафим Ксенофонтов 2004 сыллаахтан Туймаада государственнай вокальнай ырыа ансамблын биир бастыҥ ырыаһытынан сүүрбэттэн тахса сыл ыллаабыта. Билигин айар үлэтин уларытан, туспа баран, опера ырыаһыта буоларга анаан тус идэни ыларга үөрэнэр. Маны сэргэ илиитигэр дьоҕурдаах буолан тутуу үлэтигэр сылдьар. Саха эр киһитин сиэринэн айылҕаҕа, булка-алка сылдьарын туохтааҕар да ордорор. Кини ырыаһыт толорооччу эрэ буолбакка, ырыаны айар, суруйар. Ол курдук отуттан тахса ырыалаах. Онон сиэттэрэн бу кулун тутарга сааһы көрсө улахан кэнсиэрин бэлэмниир. Серафим тапталлаах кэргэн, түөрт кыыс амарах аҕата. Кэргэнэ Любовь музыка эйгэтигэр сыстаҕас буолан, бастакы кэнсиэрин тэрийсибитэ, кыттыбыта. Бу да сырыыга Ксенофонтовтар дьиэ кэргэнинэн бэлэмнэнии үгэнигэр сылдьаллар. Дьэ, Серафимы биһиги көрсүбэтэхпит даҕаны, көрбөтөхпүт даҕаны ыраатта диэххэ. Уонна дьэ бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр тугу астаан көрдөрөбүт? Ону кэпсиэххэ. Оттон бу астыыр аһым дьиҥинэн иһин элбэх бу улахан кыыспын кытта дьиэбитигэр сүрүннээн биһиги аһылык өттүгэр туохпут астаах соҕуспут онон бүгүн лагман буһаран көрөөр гынабыт тока буллаана били бэйэм көрүүбүнэн бэйэм хахылыы махалыы диэбит курдук ухтаан Сөп, биһиги тунитиаспытыгар бастаан лагман оҥоробут уонна салаатпытыгар Юлиана Цезарь оҥорору бэлэмнэнэн турар дии. Чэ, уһуну киэҥэтэ барбакка хаҕалыахха. Бастаан утан лагмаммытыгар буоларын курдук этин буһара уурабыт, биһиги номнуо уубут оргуйда. Онтон Юлиана буллаҕына? Мин буоллаҕына курса түөһүн билигин быһа турум салакка. Сөп. Аны буллаҕына Цезарьга курсана арастаан угаллар холобура ууга да буһаран, онтон биһиги буллаҕына ыһаарылыбыт дии бүгүн. Дьэ, Серафим, тугу үлэлии хамныы сылдьаҕыный? Ата билигин мушуга эттэххэ свободный полет диэн курдук да. Онон манан маһынан отунан дьарыктанабын, уһанабын. Онтон ырыа, музыка оҥороһуна. Аха. Һин биир ырыаҕын тута сылдьаан, уонна мин билэрбинэн эн өссө маны таһынан үөрэнэ сылдьаҕын. Үөрэнэ сылдьабын. Хаһааҥҥыттан үөрэнниҥ? Музыка үрдүк оскуолатыгар опернай вокал идэтигэр үөрэнэ сылдьабын. Театр оперы балета солиһынан үлэлии киирээтэбин былааннанабын. Ыраатта да үөрэммитин төһөр бүтэрэрин төһөр Төрдүс курс эһиил бүтэрэбин. Туймаада вокальнай ансамблга өр кэмҥэ үлэлээтиҥ. Төһө үлэлээтиҥ? Екатерина Сөтүө тыллахтан хаалан үлэлээбитим. Өр кэмҥэ диэн буолара буолуо дии. Диэтэххэ Эргиллибэт эдэр саастарбын диэн диэтэхпинэ да сыспатым буолуо. Туймаада ансамблга анаабытым. Сүүрбэччэ сыл курдук. Сүүрбэччэ сыл кэриҥэ үлэлээбитим. Онон манан Саха сирин араас муннуктарын кэрийэн, гастрол бөҕөтүн гастроллаан, ырыа бөҕөтүн ыллаан. Онтон дьэ ол кэнниттэн туспа барарга сананнын. Отон туох чэн өс хоһооно баар Мин ханыахпар ыллыыр киһи, ырыаһыт киһи улахан били үөһэттэн онтон-мантан тутулуга суох арый көҥүл соҕус буолуохтаах диэн хайдах толкуйдуум. Система иһигэр киирбэккэ арый киэҥник. Киэҥник. Баҕарбытынан сылдьар. Дии? Ол үчүгэй. Дьэ биһиги кырбааммыт кутан кэбиһиэххэ дии. Тобу дьоннор хороор сыалаах төһө билээбэттэр. Бүгүн ханна эрэ мин хаха дьоно буоларбыт быһыытынан сыалаах соҕус ити илдьэ кэллим. Ханнааҕа ити? Манна Мэҥэ Хаҥалас этэ. Дойдугунан икки улууһааттыр эбиккин дии. Амма, Хунтаар. Төрөөбүппүнэн Хунтаар улууһугар төрөөбүтүм. Онно оскуолабы ириин Амма улууһугар билэбит, Абаҕа нэһилиэгэр. Икки дойдугар иккиэннэригэр сылдьаҕын. Сылдьан ба. Аммаҕа тиийдэххинэ Амма уола дьиллэр, Сунтаарга тиийдэххинэ Сунтаар уола дьиллэр. Оттон дьэ туох диэн этэллэр дии ырыаһыт буолартан айылҕаттан бэриллэр. Онтон биир өттүнэн буоллаҕына ырыаһыт ким баҕарар буолуон сөп диэн этэллэр. Онон эн Туох дии саныыгыный? Тамяныхпар hem bir ырыаҕа ырыылдырга айылҕаттан дьоҕур наада дии саныыбын. Дьоҕур буоллаххына холобур музыканы, гармонияны этэр үрүҥүн хараҥын харатын хотя бы интуитивно араарбат буоллаххына холобур ырыылдырга устуктардаах хаос буолуон сөп. Онтон иккис өрүтэ баар эр. Сорох дьоннор буллаҕына буруста дьаныһан туран кыһаллан бу маннык сүрэхтэртэн дьарыктанан эмэ хитиһэ хитиспит доктор эмэ элбэх үгүс оннук случай баар холобур. Дьарыктанан. Дьарыктанан. Кыра да буоллар хим бир дьоҕун наада дьиһаны. Ырыалдырга уонна музыка эйгэтигэр упсана. Холобура сорох ырыалар манныкчы түргэн майтык тахан кэлэллэр просто хит хит буолаалалар хэп. Онна оннук уже оннук курдук түргэнник эмиэ туохтар уоттар омуллан хаалар холобур. Ону ити хайдах эбитэ буолла дьон хайдах ылынарыттан нэһилиэнньэ хайдах истээччилэр хайдах ылылларыттан булла де. Араас араас буолуон өп. Маналан кутан кэбиһэбит. Эми үргүччү боллаччы дьиэбиккэ дылы. Элбэх эттэх. Лагматин ону бэйэтэ хойуу. Хойуу булуохтаах. Этэ элбэх. Онно өссө сапсалыыбыт чэ. Сапсалыыбыт Билигин буллаҕына дьэбиэмэн оргута уурдубут. Үрүйээн кэмэ бэлэм буола дии. Аха, мин курсабын быстым. Паприка куттум, чеснок куттум, блин буолааны хаарылахпын наада. Биһиэхэ буллаҕына бу эппит олус үчүгдүк оргуйда, манна тустаатыбыт уонна чеснок кутан беремин. А, чеснок там. Бу үс чесногу бырахтым. Быраҕана. Ой, ой. Так, мен буллаана тестэбин хайыбын. Обычно уутугар, растворугар болар тестэбит. Домашняя лапса диэн болар булла Домашняя лапса бэлэмниибит. Наһаа үчүгэй этэллэр ма кэлэллэригэр кыспын дьэ кэлэбин диир. Ээ, сөп. Кыыһыҥ эмиэ ыллыыр дуо диибин. Ону суох миэхэ буоллаҕына ас астыырбар көмөлөһөр, мин кинитэ суох ас астаабаппын диэтэ. Аха, оннук да? Оннук. Дьиэбитигэр ас ужин, обед астыыбыт. Оттон мин билигин общага олоробун. Үөрэҕим общагатыгар. Онно на выходных кэллэҕим аайы тугу эрэ астыыбыт обязательно киэһэ. Сөп. Онтон дьэ ырыа өттүгэр киирдэххэ, Серафим олох уруу туркаттан ыллыыгын дии, эйиэхэ оттон айылҕаттан айылҕа анаан биэрбит куоластаах киһитэҕин. Оннук, оннук ини. Аха. Кимтэн кэлбитий, ийэҕиттэн дуу, аҕаҕыттан дуу иһин биир кимтэн эрэ батар диэн этэллэр дии, ким эрэ. Мин санахпар аҕам өттүттэн ордук буолбут. Ол диэтэххэ урут Иван Николаевич ол эдэр сылдьан гитаранан эмиэ киҥинэйэн ыллыы сылдьар үһү Уонна концерттарга олохтоох мероприятиелэргэ элбэх активнай буолар үһү. Барда кыттан хайаан. Ону отоусана аҕам өттүнэн быһыылаах. Эбэм эмиэ ырыаһыт төрдө үһү. Сыана бэтэрээнэ игин. Татьяна Николаевна. Оччоно ырыа өттүтэ эйиэхэ кинилэртэн кэлбит. Онтон дьэ эн ырыа айаҕын. Ырыа айаҕын. Хоһоонун, дьүрүлүн мелодиятын. Хоһоонун оттон хороҕор атын поэттар хоһоонноругар эмиэ хайыыбын тоҕо диэтэххэ кинилэр дьэ тыл тылга игин үөрэхтээх дьоннор хахалыы уопсайынан уус тыллаах дьоннор ырылары этэн хоһоонноругар эмиэ охтоһатыыбын холобур. Олор Семен Семен Капитонов элбэх ырыалаах Амма. Оҥорсон. Дойдуҥ туһунан. Дойду дойду туһунан, Амма туһунан элбэх ырыалар. Онон айылҕа туһунан буолуон сөп. Туһунан билдэр билдэр билдэрин курдук. Мен диэн улаана туох лирическай хаус туохтаах буолла дии. Хайысхалаах ол иһин туох таптал туһунан таптал темата таарыллар аха. Тэтимнээх хаус ырыалар бааллар эмиэ. Музыката хайдах хатанардан буолла эле. Аранжировщик холобур хайдах тугун темпелээн оҥорорунан оҥороруттан тутулуктаах. Хороҕор буоллара түргэн дьиһэн абытырын наоборот бытаан булаалын Онон бытаан ырыа диэн туохтаабын эмискэ түргэн тэтимнээх ырыа таххан кэлэр. Тестин хатанна. Тестин хатаммыт курдуга. Булакмаҥ оттон маҕаһыынтан бэлэм эмиэ ылыахха сөп уонна киһи эмиэ бэйэтэ эмиэ оҥоруон сөп. Бэйэтэ киһи бэйэтэ оҥорбут оҥорбута. Ордук курдук буолуо. Ордук бассара буолуо. Чэрэ, маны баһаргар миниэхэ маны биэриэҕин. Аста үөрүйэххэ төп баһылаахка дьык туттаргы хаптаргыт даҕаны көрдөххө бутаан налчы курдуктар даҕаны буһан игини иһэрэ иһинэ түргэн хоҥос эбит. Үөрүйэххит көстөр эбит. Дьэ, онтон ити эттиҥ дии ордук аҕам өттүттэн кэлбит диэн оччотугар оҕолоргор бэрилиннэ да бу талаан? Ата оҕолорум ким да ыллыам бары дьигинэн слухтаах айылҕаттан бэриллибитэ эбитэ буолуо. Торгуола маннык дьаныһан дьарыктанан баарар оҕом уох курдук. Оны Юлиана диэки көрөн кэбистэ. Хайдаҕай эйиэхэ маннык аҕаҥ ыллыырын истэр, ордук ханнык ырыаларын сөбүлүүгүн? Ырыаларым барытын сөбүлүүбүн. Гынан баран билигин бу кэмҥэ урукку ырыаларын сөбүлүүбүн. Ханныктары сөбүлүүгүн? Кыһын диэн ырыатын сөбүлүүбүн, кэтэһэр диэн ырыатын сөбүлүүбүн. Ол кыһын диэн ырыата хайдах этэй? Ол кыһын кыра күн диэн истибикки буолуо дии. Ааха. Вот. А так уларыйа сылдьар по настроению. Сөбүлүүр ырыа. Айылҕа уларыйыыта кыһын от-мас хагдарыйан кыһыҥҥы уоскулаҥ бириэмэтин туһунан ырыа. Оҕолор сайдылара иһин биир дьарыктара, кинилэр үөрэхтэрэ, олоҕу көрүүлэрэ иһин биир төрөппүттэн наһаа тутулуктаах. Оҕолоргор бу идэлэргэ эригин ыйан-кэрдэн биэрэриҥ буолар ааһа. Оттон сорох төрөппүттэр холобур дьэ бу маннык маннык үөрэххэ киириэхтээххин бу идэни баһылыахтааххын диэн күүс өттүнэн хайыы төрөппүттэр буоллун то биһи холобур ийэбитинэн оҕолорбутун наһаа оннук ким тугу баҕарарынан ким туохха дьоҕурдааҕынан бардын диэммит ытан хайыыбыт үөрэтэбит уонна оннук уһуйабыт диибит. Оччотугар сымнаҕас аҕа быһалаах дии. Мөхпөт иһин. Идэҕин хайдахтанныҥ онтон? Мин кыра эрдэхпиттэн математиканы сөбүлүүбүн. Математиканы ордоробун. Математика идэтигэр үөрэххэ киирдин. Быйыл хас курс этиҥ? Быйыл иккис курс буоллум. Өссө икки сыл хаалла. Вот, идэбинэн математикпын, программистпын. Отон инникитин үлэлиир, маннык инники былааннаргар туох баарый? Учууталлыы иин бараҕын дуу? Учууталлахпын баҕарабын, но пока не планирую. Больше программист курдук барарым боло. Серафим дьэ этэллэр дьохолобура баардаах баара батарбат, талаан син биир хаһан эрэ тахсар, бу сүрбэттэн тахса сылы быһа ыллаан, хынаттан түспэккэ сылдьыбыт киһи син биир хынатын ахтар буолуохтаах. Ахтар бу соторутааҕыта от-мас үлэтигэр, от-мас эйгэтигэр бэйэм туохпунан буолбакка, идэбинэн буолбакка атын идэҕэ үлэлии сылдьыбытым. Онно Хороҕор холобур тыаҕа бардаххына эҥин командировка айан бардаххына ыллыыр иһин возможность суох курдук буолаалар түгэннэрэ баар буолааччылар. Ону киһи биир ити этэн аһарбытын курдук баара-баара өтөр духайдах тылыла иһин биир ил дуоһатан маннык киҥинээн ыллаан киирэн барыхым аараанар. Киһи ыһыанатын ахтар уонна упсанан иэйииҥ кыратык уһуктар быһылах. Эн биир ахтан кэлэр эбиккин. Сыанахан уонна ырыа хайдах да балаһыанньа. Курдук. Ата концерттарга билигин иһин биир ыллыгын дии ыҥырдахтарына эгин иһин биир били уопсай туох концертка онтон дьэ бэйэҥ айар үлэҕин концерт тэрийэр ханаа баҕа баар дуо? Концерт тэрийэр ханаа баҕа баам буолла дии. Бу 2015 сыллаахха бастакы айар киэһэбин оҥорбутум Саха театрыгар. Онно Туймаадаҕа үлэлииһитэн дии? Туймаадаҕа үлэлииһитэн. Онно чэ урукку хойукку ырыаларбыттан таҥаммын уонна били бэйэм ыллыы репертуарбыттан хомурунньук курдук таҥан таһаарбытым. Онно бу кыргыттар эмиэ кыттыбыттар онно. Ээ, хайыллаах да үккүппэт Кыралар Билигин буоллаан туох да иһин таһаарбат улаата аҕалбыттар быһыылаах. Киһи сыана кыкыра үүрэн таһаарбат дьоно буолбуттар. Курдук оттон ити былаан туһунан ыйытар буоллахха, бу сотору кулун тутар аҕыс күнүгэр Гагарин аатынан культура киинигэр кэнсэртээри дьон эми. Кэрэҥ ардарганаан. Кэрэҥ ардарганаан диэн уонна айар үлэм 25 сыла ылыгар аналлаах диэн. Бу концерт оттон элбэх ырыан киирэр хас ырыа киирэрий? Төһө элбэх ырыа? Ото сүүрбэттэн тахха нөмер болар буола. Урукку хойукку ырыалар бу барытын хайыыбын уонна баҕа санаабынан буунан тыыннаах доҕуһуолунан ырыаларбын хайыхпын Онно бу соторутааҕыта Валерий Ноевка аҕыан ылыранан хоҥуруннук таһаарбытым. Сүүрэн кэлэн курдук Александр Ушницкай уонна Николай Робек буолан три тенора диэн тугунан чэрчитинэн үс тенор буоламмыт ол Валерий Ноев 15 ырыатын урукку хойукку ырыаларын хомуурунньук оҥорон таһаарбыппыт. Олор баар буолуохтара. Олор мен баар буолуохтара. Эмиэ тыыннаах оркестр толоруоҕа. Чэ, онда тынник репертуарым киэҥ. Онно классическай опера ырыаһыта буолар айдарым быһыытынан классикаттан эбэн үөбэрдэр баар буолуохтара. Оннуттан соһуччу үөбэрдэр баар буолуохтара. Туйаттар им буолар аха. Ону пока таска таһарбаппын Аха, кистэлэҥ, онуттан интэриэһиргиир дьоннорго ата тиийэн көрүөхтэрин хөп буоллаа диэбит да. Туймаада ансамблын уолаттарыттан элбэх ылларга бииргэ ылласпыт уолаттар бары билигин баар буолбатахтар эмиэ тус-туспа бэйэлэрэ үлэлээх, дьарыктаах дьон буолаллар дии. Илья. Илья Николаев это Илья Николаев билин Ньурбаҕа школа искусств директорынан директорынан анаммыта. Оны ким эрэ барда дии Аммаҕа үлэлиир. Александр Шуйский Аммаҕа Амма культуратын дьиэтигэр үлэлии хамсыы сылдьар. Хорох уолаттар холобур тыаҕа талаһар уолаттар холобур булт алтыйын өттүгэр били бараһатыллар булайар дьон быһыына. Тыаҕа дьон бултуу алтыһы дьон нааччы үдүк олох кип кэнник ылан ыллаан кэбиһэллэр була. Мин бэйэм эмиэ оннук. Тыаҕа таххыбатахпына бултаабатахпына куска хааска дьыбатахпына олох тугум эрэ тиийбэт курдук. Тыынан хайдар. Ото саха эр дьоно арааһа бары доннуктар баалах. Батта ди. Аха, дьэрэ биһиэхэ буллаҕына бэлэм буолла дии мана арарын кэһэхтэ. Лапсыбыт эмиэ дьэ бэлэм буланар. Сезар бит курсата буста, билигин булаҕына Юлиана бэлэмнээн кирэн бараҕын. Ди. Онтон биһиги лапсабытын кутан кэһэххэ. Оо, мимит таһачый буолбут. Һыата олох бургуччу оргуйан таҕыста, хоргуна тахсыбыт. Аха, ону буккуйан биэри харааран. Оргуйар ылдьап түһүөххэ наада. Мэр еще лапса буолбут. Серафим лапсата табыллыбытыттан үөрдэ. Холобур, маннык диэн бар дии. Киинэдэр тыаһа буоллун, опсайынан дьоннор били бэйэлэрин көрөн бараннар, ой, таах ону киллэрбэтэхпин, эбэтэр таах манны гымматахпын диэн бар. Онтон концерын кэнниттэн бу манна кыратык тугу эрэ хатамматах дуу, эбэтэр тугу эрэ сэбэн биэриэхпин эбит диэн санаалар бааллар деді. Ити чааһыгар холобур арый эппиэтинэстээх оҕустук дьон иннигэр холобур ыллыым буолла Дьон сыанабыла, дьон ытыһын тыаһа холобур хайдаҕыттан тутулуктаах. Ол иһин элбэҕи токуйдатар итинник итаах быһаҕа сөттүөр холор. Уонна мин билэрбинэн бу кэнсиэргэ ханнык баҕарар артыыс кэнсиэригэр салайар идея угар продюсер диэхэ дии баар. Оннук киһи баар. Продюсер Анатолий Яковлев. Ити истэн билэргит буолуо ити бу кэнсиэринэн упсаран дьарыктаммытар хатта Таптал долгуна диэн ити проект бар дии. Таптал долгуна проект продюсера бэйэтэ. Уонна киинэ устааһынынан, режиссуранан ин дьарыктанар буол. Бэйэтэ. Кини иилээн хаалаан тэрийэн ыытан эрэр, отон оҥорон эрэр. Хатары кини тохторугар били соһуччу нүөмэрдэр баар буолааччылар дии. Үҥкүүлээбэт киһини үҥкүүлэтэр, ыллаабат киһини ыллатар, били турар киһини олох ытыарар, сытар киһини туруорар диэн. Ол оннук тохтор бааллар да эйигин бу хамсатар. Тохтор аха. Бардыр хөбүлэһэн иһэҕин. Бар болон хөп. Дьэ каллай. Барын кэлэн көрөрүм баһалыста. Сөп. Биһи буллааны билигин оҕуруппутаһан ыһар Оҕуруппутаһан киирдибит. Маннык помидорун суогун бэтэр халлараат ыгынар. Тэҥҥэ. Соус курдук, томат курдук, это томат амтана хааларын курдук холор. Моркуоппутун ыһаарылыахпыт, быһыахпыт билиин. Уонна туманы төһөнү хайдах кутаргын хин бир арааһа барда харах колоһунунан буолар. Харах колоһунан. Бу маннык хасар грамм егенден аһандааны тохтаачмох. Кэмнээччиҥ хоох. Кэмнээбэккэ. Юлиана буллаана бэлэм соус куттун. Чесноктаах, бэйэтэ туспа цезарьганаллаах дии. Ол иһин биһиги туспа хорохтор холобура туспа чеснок эбэр буоллахтарына биһи чеснок эппэппит. Батта дии, эпкиттин баалаах. Серафим дьэн бу айар үлэҕэр, бастаан даһаҕалыыргар, билигин даҕаны да аан бастакы Көрөөччүҥ, истээччиҥ бастакы ким сыанабылын күүтэҕиний? Бастаан ийэбэр иһитиннэрээччибин. Саха тылын учуутала буолан, миэхэ били тыл суруйарбар болҕомто уурарга, тылга болҕомто уурарга иһин элбэххэ үөрэппитэ. Тылга өскө чочуйан Тылга өскө чочуйааһын. Это уопсана хоһоон суруйааһыҥҥа тыл өс өттүнэн элбэххэ үөрэппитэ. Билигин кини саха тылын учууталынан үлэлиир. 12 оскуолаҕа Ксенофонтова Клара Борисовна диэн. Онто бу упсанан бэйэтэ даҕаны итинник буолбут эбит, маннык буолбут эбит, манна кыратык сыыһа-халты баар эбит, алҕас баар эбит диэн этэн биэрээччи холобур. Ырыа таххаарыгыннаҕына. Ол иһин мин ырыа суруйдахпына аан бастаан кинигэ көндөрөбүн. Онтон онтон дьэ кэргэммэр иһиннэрэбин. Кэргэним эмиэ музыка сыһанна хаос олох били Олох ыраах буолбатах. Олох ыраах буолбатах. Урут музыкальная школаны бүтэрбит буолан пианинолыыр игин Оччо концерткар бар буолар эбит. Концерт бар буолар бу. Кирите ох адаммара да болуожак. Оннук тоҕо Главный тылым, главный тылым боллар болар. Сана кэннинэ олохпор элбэх оҥорор. Оннук тоҕо диэн. Тыылым дьэккэ Юлиана салаата хайы уйа арааһа бэлэм буолан эрэр быһылаах дии, бэрт кыра хаалла. Блин курсабын урам, онтон улаана сыр быһахпыт. Сыр дьэ ол кэнниттэн хаама бүтэһигэр хлебпытын хатаран итигэр сухарик уруохпут дии. Олох ресторан курдук аһыыр эбиккин. Дьиэҕитигэр итими итинник оформляйдаан наһаа үчүгэй дии. Праздниктарга эн олор төрөөбүт күннэрин буолар буллахтарына кимэбит төрөөбүт күнүн булларан маннык бэйэбит дьиэ кэргэн иккардыыр астаан бэйэбит астанан аһыырдыбыт болор. Туох баар дьиэ холобура дьиэ кэргэҥҥэ бары бииргэ тэҥҥэ астыыр буоллахтарына дьиэ кэргэни холбуур. Онно курдуга. Иллээх-эйэлээх буоларга ас астааһын баһылаах мин көрдөхпүнэ хаамай уопсай тыл булааһын, эйэни олохтооһун, бэйэ-бэйэни өйдөһүү астан тахсар киһи. Ата мин хаамай хүрүн ассистеным да диэтэххэ садым буолуо Юлиана да? Оттон уопсайга олорор кэмигэр ким астыыр дьоно? Уопсайга олорор кэмигэр бэйэм хайааччыбын. Кэргэним хайыыр үлэтиттэн босхолонноҕуна хайаатаҕына. Очо Юлиана кэллэ даҕаны кыччы бырааһынньыктааҕы остуолбут элек болор эбит өрөбүллэргэ. Улэһин кэтэһиилээх киһи. Дьэ, маны буллаҕына? Куйукка. Куйаннары уонна мин специя бэлэмнээн аҕалбытым. Аха бу. Манна туох киирэнэ киэххэ элбэх баайын Манна улаана паприка, кыһыл копченая паприка. 12 овощей и трав чен эме анал туох приправа. Онно прованские травы диэн. Потому что туттааччыбыт. Маннык били туох биэрэр. Пряно сиир. Хамнатар. Хамнатар даҕаны амтатын амтанын минньитэн биэрэр, туустаах даҕаны уонна хахырдаах айан курдук дии. Уонна копченый эмиэ баар. Шөбөдүк. Тарҕаччы. Серафим, эн ханнык колос дьон буолаҕыный? Мин колаам Операҕа бардаххына? Тенор дьон буолар. Лирический тенор дииллэр, сорохтор, сорохтор лирико-драматический тенор дииллэр, ону хайдах интонациянан ыллыгыттан көрөллөр буолла дии. Оннук курдук, билигин холобур ити опера туһунан этэр буоллахха, Операҕа улахан адьахай атын. Онно микрофон иһин диэн уох. Эн буоллаана бу маннык бу бэйэҕиттэн ыыппыт куолаһыҥ бу аллара олорор оркестр тугун курдары көтөн ол көрөөччүгэ хаамай түгэх олорор киһиэхэ куолаһын көтөн тиийиэхтээх олор. Ол иһин инник опера диэн туһунан искусство холор. Үөрэнэргэр ыарахаттары көрсөҕүн дуо? Отон үөрэнэргэ ыарахаттар хаһан баара бааллар буоллар. Ону онотон ыарахаттары түшүмэҕэйдэри туруурга үлэлэһэн үлэлэһэн отон үлэбит хайдабыт буолла холобур. Так учууталларым миин үчүйдүр. Учууталларым барытын сүбэлээн хайаан биэрэллэр. Холобура мин көрдөхпүнэ, эстрадаттан, күннэрбэ эстрадаттан опернай ырыаһыт буолбут олох ахсааннаах, онтон опернай ырыаһыт эстрадаҕа элбэхтик көстөр. Онтон оннук быһа. Аны хакылы классика эмиэ бар болор. Ити моторнай ырыа уонна эстраднай ырыа иккардынан эмиэ айбиналар элбэхтэр холор. Ол Туймаада ансамбл диэн холу камерный ансамбл дьэ. И не опера, и не эстрада. Аха, кини иккардынан. Иккардынан. Эстрада да диэбэккин, опера да диэбэккин. А так дьиҥинэн уолаттар даҕаны бары уже үрэхтээх, кулустаах, музыкаҕа уже сыһыаннаах дьоннор үлэлииллэр буолар. Она айылҕаттан бэриллибит талааннаах ырыаһыт дьоннор халкы үөрэнэн таххаллар дии, туох буолбакка. Опыттаахтар буолуохтар. Сөп. Биһиги буоллаҕына бу төһө өр буһарайтай? Кыратык хамныр диэхтээх. Ол кэнтэн манна ситэри. Сөп, дьэ биһиэхэ бу оҕуруоппут аһа бэлэм буолла. Кутан кэлиэххэ. Кутан бараммыт төһө өр оргута түһэбитий? Тэптэрэбитий? Барыта бэлэм буолла бытта дии. Дьэ, хоточчу оһоҕос буолла. Хоточчу буолла. Сахалыы биһиэнин курдук дьэ тотоойу, сыалаах, арыылаах, сыалаах эттээх, хойуу наһаа мин буолла. Ровно биһи эбиппит чугаһаата, онон оттон Араас элбэх юм буолла. Аха, элбэх киһини аһатарга бэлэмнэнэн кэлбит Серафим. Биһиги биэриибитин көрөр буолуохтааххын, онно кэлбит ыалдьыттары, ырыаһыттары биһиги хайаан даҕаны студиябытыгар ыллатан баран ыытар идэлээхпит. Ону эн бэйэҥ даҕаны сэрийбит буолуохтааххын, бачча ырыаһыты ыҥыран тураммыт, хайаан даҕаны ыллатабыт. Биир эмэ ханнык эбит ырыаталлаар иһитиннэрэр. Ата мен билигин ыллаан иһитиннэрэр ырыам туһунан кэпсиир буоллахха бу ырыа Валерий Ноев ырыата. Амма айылҕатын ити иккис дойдум айылҕатын хоһуйар хоһооҥҥо хоһуллубут Амма туһунан ырыа. Амма улууһа уопсайынан миэхэ айар үлэбэр үрдээх улахан дьайыыны оҥорбута диэххин баарабын. Кини кэрэ айылҕата, дьоно-сэргэтэ уонна уопсайынан иккис дойдум быһыытынан ааҕабын, онон кыс Амма туһунан ырыаны ыллыырбыга көҥүллээн хаалыста. Кэрэ кыыс эйиэхэ тапталы мини кэпсиэм, этэр тыл кэрэтин эгэлгэ бэйэтин. Нарынын намчытын миэхэ анаҥын сүрэҕим чопчута кысамма Ахтылыган аргыстаах үрэбинэн иит үйэлээх тапталы сүрэххэр иҥэр нарыннык Наҕыллык үйэлэргэ уста туран сүрэҕим. Чопчута кыыс Амма. Даҕаны астык үчүгэй ырыа кыччык даҕаны олох киһи хараҕар Амманы көрөн кэлэрми хас сыл ахсын хайын аайы Аммаҕа барабын наһаа астык кэрэ дойду онон көрөөччүлэр искытын эһиги Амманы көрө илик буоллаххытына дьэ илик буоллаххытына хайаан даҕаны тиийэн бу Амма ыраас уутугар күөлэһийэ сөтүөлээн салгынынан тыынын диэн ыҥырыам этэ. Оны Юлиана көрөн туран дьэ папата били аҕата үчүгэйдик таһаарар кэмигэр таһаарсар хөп үчүгэйдик хөп кыллаатын диэн чөбөтү маннык хайы турар эбиккин дии а билэҕин хайдах Билэбин. Хайда буолуохтааҕын, хайда иһиллиэхтээҕин. Хөп кыллаата. Хөп үчүгэй. Табыллыбат түгэннэр баар буолааччылар дуу? Атаһым сыыһа халтаһым бил хаан бара баар буолар буолар. Ол ырыаҕа уопсайынан онтон киһи ыллыыр бириэмэтигэр холобур ырыа ис хоһоонугар киирэн хаалыахтаах диэн толкуйдаахпынар. Бу хоһоонун ис хоһоонугар мелодиятыгар сиэттэрэн онтон иһиттэрэн ырыа диэн таххар буоллай холобур. Наачыгый. Биһиги амсайарга бэлэм турабыт, аспыт барыта бэлэм буолла. Бэрт түргэнник бэлэм буолла. Ол инньэ дьэ чайбытын көннөрө уруохха. Бу чайбит витаминный чайдын аттаабыппыт. Лимон киирэр, буоллаана смесь ягод, дьэдьэн, хаптаҕас, онно вишня. Буоллаана хара чай, манньоҕонно хара чай. Эп, он эмиэ дьэ хара холоһоннон көрөн кимиэхэ хайдах бассарынан кутан кэбиһэбитти. Манна саахардаабаппыт. Харох. Ким Юлиана буллаана олох били наһаа аккуратнай, олох бес бэрээдэк баһылаах ти. Олох бардыгар наһаа чүтик ирдэбиллэх байдык сыһыннаһар кэмнэн игин кутар барытын. Барта урбут туппук курдук туттар. Отоммутун кутабыт. Саха киһитин сиэринэн тото-хана аһаан баран, хайаан даҕаны бүтэһигэр чэй иһэр идэлээхпит Кутан кэбиһиэххэ ити ууннан уонна кыратык туруора түһүөххэ. Маннык үөһэттэн кутуохха наада, он насыщается кислородом. Маннык. Халкын киллэрэн. Все, чай готов. Үчүгэй. Дьэ, оччотугар биһиги билигин Серафим дьэ итии аспытын куттуохха. Дьэ. Куйукка. Дөгүдүк солох элбэх хаос буолбут эбит Үчүгэй уулаах, хаардаах, хойуута игин олохто бис тэҥинэн хатаммыт. Маннык балачча порциянан Эһиэхэ бу биири үлэһиттэригэр эмиэ отон. Өссө астаабыт Лагмааммытыттан күндүлүүбүт. Үлэ дьоно үчүгэй ыһыахтаах. Дьыл курдук миэхэ бүгүн Ксенофонтовтар дьиэ кэргэттэрэ Серафим кыыһынаан Юлианалыын бу бэрт түргэнник тото хана аһы бэлэмнээтилэр. Дьэ хаамай биһиги бу устар бөлөх сөбүлээн кэтэһэр түгэммит кэллэ. Ол курдук дьэ амсайабыт. Дьэ барамсайыкка. Атанна быһылаах дии. Хайдаҕай Серафим? Бэт пай буолбут эбит. Үчүгэй. Омуктарга барыларга бар. Ровно оннук буолбут Чайбыт моруолук. Ой, наачай буолбут. Олох просто эбиэккэ хаама хөптөөх тото-хана Тыалаах-арыылаах хойуу миин лагман. Юлиана чэйэ бэйэтин курдук нарын, минньигэс, нааччыгай амтаннаах чэй буолбут. Олус минньигэс аһы бүгүн кэлэн астаабыкка төрүттэн махтанабын, ыҥырыгын, ыҥырыбытын ылынан, бириэмэ булан үөрэххиттэн көҥүллэтэн Юлиана бу кэлэн биһиэхэ астаабыккытыгар махтанабын. Дьэ уонна биһиги түмүккэ ыалдьыттарбыт дьоммутугар, эргэбитигэр бэйэлэрин баҕанааларын этэллэр. Пожалуйста. Сол курдук сахам дьонугар баҕарым этэ эйиэхэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ или эйэни. эйэлээх буолууну уонна доруобуйаны туох баар бу күн сиригэр баар үтүөнү кэрэни, үтүө санааны уонна тулууру, дьулууру баҕарабын. Үчүгэй. Ото чэ Юлиана? Оттон ыҥырбыккытын иһин улахан махтал. Очень необычно было маннык кэлэн астыыр. Чэ, ол курдук мин баҕарарым диэн дьиэ кэргэммэр доруобай буолун, эһиги дьиэ кэргэҥҥит эмиэ доруобай буоллун, дьоллоох буолун, минньигэстик аһаан. Чэ, Манна паапабар кэнсиэригэр барыта үчүгэй эрэ буоллун диэн баҕарабын. Наһаа үчүгэй, олус үчүгэй, дьиккидьик ити курдук айар киһи, ыллыыр киһи ырыаны айар киһи биллэн турар дьоҥҥо, норуокка барытан анаан айар буоллаҕа дии. Онон эн айар үлэҕин дьон-сэргэ өссө даҕаны сэргии турдун, толору зааллаах кэнсиэртэр эйиэхэ өрүү баар буола турдуннар, онуттан дохсун ытыс тыаһыгар өрүү сыана үрдүгэр буол диэммин баҕарабын. Мара махтал. Уонна минньигэстик аһаан.